Oyente bon tardi, bon bini serka nos awe djabièrnè 21 di ougùstùs. Luna ta bai duru shownan djis ki ougùstùs a kaba. Bo mes sa, djainan nos tin nos lunanan ta drenta pisa pisa lunanan di regata etcetera. Nos tin ku wak hendenan di regata ku ta organisá regata parti boto pa nos entrevistá nan. Nos Special Olympics, nos hendenan un bon tardi, nos lidernan bon tardi, tambe nos hendenan ku hasi aña awe pabien, laga bolo bai bin i nos hendenan ku a tin kibrante salú un beterskap, m'a komend'é ora ke tin un grip pisá riba hende, shonnan chupa lamunchi. Bebe ku honing, ke kos ei, buska moda di kore, kore ku ne kos ei, buska vitamina C, kome hopi apelsina pa no haya vitamina C pa asina por domina e grip ei. I tambe nos hendenan ku A kome kaba. Bon probecho esnan te kome ei na kòrda o mira stay o mira ta bèk. Anto esnan di Kòrsou, Aruba, Hulanda, rònt mundu ku ta sigui nos i bo mes sa e programa aki hopi ta skuch'é, tin esnan ku ta gos'é i tin esnan tambe ta drumi wak ki ora nos ta hasi fout pa tambe esei tambe e e oyentenan ei tei. Un pabien i un bon tardi na nan. Pasobra nan tambe ta konta, pero no ta nada esei ta hasi nos mas skerpi. Tambe bo tin tur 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 hende ku ta ku fakansi na Boneiru i mas siña esaki di Heidi kaminda ku ne ta deseá esnan ku tin pèrdidat den un famia forsa forsa pa asina nos sigui pa dilanti. Tambe home sa riba de tereno di deporte nos tin nos Major League Baseball, nos tin Champions League, liganan europeonan a ranka sali, home sa kayente kayente. Tambe nos tin pa bosnan un ke men di un parti di e selekshon di U 14 a kai vensi manera nos tur sa ayera kaminda ku Ya, awe tambe nan tin un wega, mi ta buska e coach, pero mi por a drenta contacto cune, pero ya, anto wak con ta a bay y con ta sigui cu e seleccion di U 14 aya na Punta Cana. Shownan hopi great, hopi great, hopi great. Nos na nos hermana Isa aki tambe, futbol ta den, deportenan ta den, Little League ta, boshi cos tin y Boneiru mes cos ta para Ketu! Ketu! Manera mi ta haña hopi mail, mi ta kombersá ku diferente hende. Wak, e kos ta ku, ki mi por bisa yu? Ku e kos ta, bo mester sa, den tur kos tin tin grupo. Tur kos tin grupo, anto tin grupo ta na fabor, tin grupo ta kontra, tin grupo ta rabiá. Manera mi a komprondé, mi ta haña detayes di diferente. Laga no bisa di tin ekipo ku di futbòl na Boneiru, e hungadónan ke hunga bala, pero e direktiva ta para duru ku nos tin ku kaba rònt af e lokual ku nos ta bezig kuné aki. Anto esei ya ta trese konfushon den entre direktiva, e hungadó i miembronan. Ke men di pasobra tin hopi hopi miembro di ekiponan ku hasi kos aki ku ta fanátiko anto ku nan no ta nan no ta eens ku e lokual ku a pasa na e momento ki. Ke men di wak ami tambe mi ta bisa ta lokual ku mester a pasa i lokual ku tin ku pasa pero na e moment no ta e momento apropiá pa Boneiru. Pasobra manera nos bisa, ora ku bo ta hasi un operashon grandi, dos kos, ora bo ta bon bon mes, dos kos ku disidí di dal para, ta bo kurason ku bo selebro ku no stòp di funshoná, bo ta den. Bo brasa, bo por pèrdè un brasa, bo por pèrdè dos wowo, bo por pèrdè lenga, bo por pèrdè pia, bo por pèrdè tur kos, pero bo por pèrdè un pulmon, bo por pèrdè un pida nir, bo por pèrdè Tur tur kos pero kurason ku selebro lubida esei ta hisa pareu. Anto den e kaso ki a touch e kurason i e selebro di nos federashon di futbòl. Esei ta buta ku tur kos mester para ketu un ratu, ban wak ku nos por rebibé den un manera bon, den un manera disipliná pa asina nos sigui. Pasobra tur hende riba kaya, E rei, ki dia ku ta sigui? Nan puntra mi, nan bisa, Kiko e loke hende nan hasi? Kiko nan Mi ta bisa, Ya, laga tempu demostrá kiko ta kiko, pasobra kiko nos por hasi, nos ku ta kontra òf nos ku no ta eens ku e moment, nos tòg no tin ku hasi. Laga tempu bai pa nos wak kiko te pasa, ma un kos si, nos hendenan tin gana di bai wak futbòl. Esei ta shen shen, esei mi tin 200%, paso bo mes sa djarason, djabièrnè, djadumingu asina aki ta hendenan ta biba pa bai wak e futbòl. Mi ta un tiki awa aki shonnan, pasobra bo mes sa awa, awa, awa ta e kos bon. Dus, shownan, dus nos tin ku, nos tin ku biba ku lokual ku ta pasando, ni maske ku nos ke òf nos no ke, ta asina e tin ku bai. Anto e mikrofononan aki ta habrí pa tur esnan ku ke bin bisa algu, ku ke bisa e oyentenan algu, e ta habrí pa nan. Ku kontra nan òf no kontra nan, bo ta, bo ta. Como si bisa democraticamente e microfono ta abri pa bo, nos por bel, nos por haci tur cos na e radio aki, cu ne ta radio pa pueblo, 94.7 Mi Deporte, Bos di Boneiru shonan. Ok, shonan, laga mi ranca sali bo mesa, mi gusta da mi rondje, bin bek. Anto despues mi ta ferwagt ku tin hende lo yama duna nan pensamentu over di e situashon na Boneiru aki i mi ta tin sigur ku tin hende ku lo tin gana di yama òf ku tin gana di papia i tin tin di hende tambe tin hopi kos di papia pero nan no ke bai den aire. Esei tambe ta un punto pasobra Mi konosé nan i nan ta bisa bo, No, pa mi haya problema òf pa kiko, nan tin miedu. Pero ya, tin modo di hasi. Shownan, laga nos bai wak kon Major League Baseball a desaroyá den lastu dianan aki, kaminda ku bo mes sa, nos ta kue ougùstus, sèptèmber, nos ta kue òktober, na òktober ta kandela. Ke men di finalnan ta bai kuminsá tuma lugá, anto e ora ei lo ta hopi great pa nos ta na altura òf a nos sigui ekiponan ku ta yega asina leu konstantemente, anto e ora ei djaserka pa asina bo por sa hey ora nan yega Ken ta ken, kon ta kon, National League, dus National League plus American League, wak kiko ta kiko, na dado momento no mira e World Series ta ken ta bai kue trobe, paso National League ta kue hende diferente bia aki, anto no se wak ki dia American League lo bai kune, shownan. Dus, ban wak kiko ta kiko. Tin oyente na liña oyente? Nos ta den aire, bon tardi. Bon tardi. Bo ta den aire. Ya, alo? Ya, ya, alo? Ya, alo? Ya, bo ta tende mi? Si, tende. Si, mi ta tende bo na telefon aki. Ok, Rey. Aha. Mi punto ta, no? Mi ta scucha bo hopi bia e problema FFB mi sa dal duro, pero Komo esun ku ta trese por mi kere bo mester un tiki mas objektivo. Komo Eric Soliana a mi analisá hopi kos. Awor bo ta menshoná ku e ekiponan ke hunga bala ku kiko nan a bisa pero si nos ta sinsero rei nuebe di e diesun ekiponan a bai pa kosnan bai wòrdu pone na òrdu ku pa años no ta bai na òrdu. Awor si e desishon a kai Ku awor aki tin ku para futbòl un ratu pa nan pone kosnan na òrdu, respetá ku nuebe ta mas tantu ku e otronan ku no a uni, ku segun mi ta dos. Kiko ta pasa ora ku bo ta promové deporte, bo yega un tiki mas positivo asina, anto bisa ok e kosnan ta andando. Paso segun mi ta tin reunion ku Concacaf ku tur e kosnan ei, lo tabata bon ku por ta bo lo invitá e bosero di FFB. Laga nan bin papia mesora e ora ya no ta bai speculá. Pasobra awe riba djabièrna, si bo stira e bòmi atrobe ta parse manera kos bo ta na banda di e kos robes. Esei ta mi opinion, no come mi, no mata mi, mi sa ku bo tin microfon. Ku ora mi sera bo por papia lokual ku bo ke, pero mi ta kere bo analisando, mi ta mira tur kos i mayoria informashon mi tambe ta haña i mira. Mi ta kere nos mester tiki mas objetivo riba henter e asuntu di FFB aki. Kon Kakafa bini Boneiru, kisas lo tabata bon ku bo sinta kenda pa saka afó kiko a pasa. Anto wak por fabor tur dos banda di medaya. Esei ta Eric su opinion. Sí, sí, bo tin Danki, feliz rason. djabièrnè. Sí, sí, bo, bo tin, bo tin 100% rason. Bo ta bisa, wak e mas positivo, ami ta kere ku mi ta wak e negativo. Pasobra mesun kos ku abo ta bisa ku bo ta wak tal i tal, ami tambe ta wak tal i tal. Pasobra ami ta bisa, wak, pa ami e moment, pasobra e kos ku ta pasa aki mi ta shen shen su tras, pero e momento mi no ta eens kuné. Bo ta komprendé? Anto mi mag bisa ku mi no ta eens kuné, tòg, Eric? Ha? A mesun ku bo a bisa abo ta eens kuné, ami ta un ku ta bisa mi no ta eens e moment. Ku ora bon ki mi ta tende bon ki mi ta bisa ta ne, no ta nada di negatif. Ta bisa mi ta bisa den e kaso aki ku e momento pa ami no ta e momento apropiá. Bo ta komprendé? Pasobra ku, wak, laga, laga mi purba but'é djasina aki. Na dado momento, si bo bisa cos tabata bay robes, anto tin un momento tambe den un conferencia, prome conferencia di prensa cu a wordo tene, cu e bocero ta bisa, Un ta prome biaha futbol a para na Boneiru. Berdad. Pero, si bo par'é conscientemente, mi ta haña bo mas fout ku esunnan ku tabata par'é di un suseso a pasa un kos den kompetisi whatever ku a pasa no tin mester bai kai den ripitishon tur lokua el a para na momentu ku a sosodé algu ku e mester a para pero den e kaso aki e ta bewust gekozen einan mi tin e problema. Bo ta comprende? Si bo bisa mi ta bai haci tal, futbol por para, anto e ora ei pa ami e no ta un cos dushi, e no ta etica. E no ta. Awor cu mi bisa e no ta, e ta negativo? No, e no ta negativo. Juist m'a pensa otro, mi ta bisa no, cu bo ta, cu e grupo numero nuebe, diesnuebe grupo, team, tabata di acuerdo, Pero no mester bisa, ok, ban cana e proceso cu yega januari, februari, pasobra na Corsou tambe nan a puntra, nan a puntra e bocero. Anto, wak, na dado momento nan tambe ta haña cu ban mira Corsou, ban mira Aruba, bo ta cay den mes un buraco. Den e mes un situacion. Anto e cos aki bo dragon e por, mi ta bisa cu ne ta, ni ta negativo, pero ta tin posibilidad. Cu ora bo tin mogelijkheden. Anto locual cu ami a papia mi ta papia stret stret locual nan cu por pasa. Mi no ta exclui yun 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 di e scenarionan. Paso den e cos aki mesun co cu bo ta mira e scenario mi ta bay tal y tal, tin otro scenario tambe ta drumi warda bay nan. Pasobra e cosnan cu Concacaf a bisa e puntonan e tres puntonan no ta puntonan cu por dura. Tende bon ki mi ta bisa, mi ta rek e por, paso un ta mester e mester dura por bai hopi liye, si e bai asina ojalá liye pa laga bisa djadumingo aki me nos ta kla, djaluna aki mes nos ta kla, ojalá e bai asina, pero dor di experencia Eric mi sa ku e no ta bai dura dje kòrtiku ei. Anto si bo pensa, Bono, mi ta bai hasi tal ke men di mi ta kampenato ta para, bo ta pensa pa bai par'é, bo ta robes, bo ta bo ta buta algu plat un momentu. Mi ta bolbe spliká awe koki. Bo sa no, mi kasá, abo tambe ta tin e problema, sorry, dos bia el a hañ'é den operashon grandi. Tur e e e e dòkternan a bisa mi. Tur ku a oper'é nan di tende ki señor Finis, bo sa no, bo tin bo kasá tin suerte, paso dos kos di dje a keda traha shen shen durante operashon, ta su kurason ku su selebro. Awor den e kaso ki bo ta mata e kurason, ke men di ta morto bo ta. Komprondé mi, ta negativo, ta realidat. Anto realidat mester wòrdu papiá. Mesun kos ku aba trese bo banda, mi tambe trese otro banda den medalia. Dus, pa ami mi ta keda bisa e moment no ta e moment korekto. Pasobra e lokual ku a pasa e mester pasa. Mi ta eens kuné ku el a pasa, pero e mester a pasa. Mester a pasa. Dikon bo laga e vlui af na un manera normal? Awor e ta bai krekeché krekeché. Pero awor e guia no ta bai, e garoshi no ta kore. Ma normal e ta bai krekeche, krekeche riba tres wiel e ta bai, bo sa, ku un kruk machiká, machiká. No nos ta yega final tur biaha si. Ma den e kaso aki, awor e guia ta, el a jam. Anto e kos ku mi a bisa bo ta bèrdat. Ekiponan me ta ekspresá, hungadónan me ta ekspresá. Kòrda bon, abo por ta bo ta tende djaya djaya por esei esun ku tin bisa bo no ta bisa bo, e ta bisa mi sí. Ami sí nan ta bisa di tur dos banda, e banda ku ta for, e banda ku ta tegen, nan ta bisa, e ta bisa mi por mi por komo si sa papia di tur dos banda. Kòrda bon, un ta negativo e kos ta, pasobra ku bo trese ke men di ki notisia ku no trese ta negativo. No, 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 e koe mi ta eens kuné. Dus pa nos oyentenan sa kon, laga nos bisa kon ami ta pensa, anto i e pensamentu di mi no ta di mi so, pasobra tin hopi hende ta aserká nos, ta bèl nos, ta app nos, ami plus Renny. Anto bo sa y tin hende, tin hende cu common sense, tin hende cu common sense ta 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 bel of ami me tambe tin nan mi ta bel puntra nan nan idea pa mi haya global un idea con e cos aki ta. Pero ta pesey mi ta bolbe bisa cu na dado momento F Concacaf te bay wak awo. E ta bai analisá e parti ku e interim a trese padilanti pa nan bisa algu. Pasobra un kos mi ta bisa bo, mi ta bisa esaki di eksperensia atrobe, bo no por wijk af hopi for di bo statuto ni di diferente kosnan ku bo tin. Pasobra bo mester mantené nan. Anto tin otro un senario. Kaminda ku tin hende riba Facebook, mi ta mira nan ta bisa, Concacaf no tin nada di bin hasi den nos kas òf den nos kas ta no. Pero mi pregunta ta, tende bon, mi duna konklushon i nada, ken ta afiliá na ken? Nos na Concacaf òf Concacaf na nos? Anto ora ku bo saka bo konklushon, bo tin ku pensa, Hey, ta ami, ta ami den e kas aki ta afiliá na dje, no e na mi. Oké, dus e ora ei mi ta kere kada hende yena e bentana ei manera e ke. Bo ta komprendé? Dus, pero Eric, danki, danki pa bo kontribushon pasobra mi ta kere ku ami no ta bisa bo ta negatif i di otro un banda nos tur do ta e un banda den medalia i yun de dos bandanan no ta negatif. Negatif ta ora bo ta kibra, ora bo ta kibra hende. Bo komprendé? Ma den e kas aki nos no ta kibra, nos ta duna nos opinion. Anto mi opinion no mester ta un opinion ku ta kibra pasobra pa ami e ta keda te otro añ, te otro siman, te otro luna ku e moment no ta e juiste moment. Pa ami mester a draai e kos pero den un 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 konstelashon kaminda ku bo ta keda volg e direktiva djaserka bai kue e momento ke ba. Awor e of ya oyente tende bon un otro un koki. E ekiponan a sera pa hasi lokual ku nan ta hasi. Dikon nan no ta sera pa yuda otro pa nan club license? Ta algu negatif mi ta bisa? Dus ta. Algu positief, ban traha real ku ATC so tin un club license na Boneiru. Anto dikon boso ta aserka e dos ekiponan aki bisa nan tende ki ban yuda Ban yuda nos, ke men di tur ekipo sera kabes, yuda nos pa nos por hasi nos club license pa asina nos tur riba e mesun nivel nos ta drai. Anyhow, mi ta bai bek na mi Major League pasobra ki ora ku no papia di Boneiru Ta kos pa ami, mi ta bolbe bisa pa ami, Rey Finis, no ta kos bo sa dushi, alegre, semper ta kos di ranka, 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 bai pariba, bai. Ora bon, mi a bisa bo, bo mara un tres kuater kabai no, den un punta, den un kabuya asina aki, bisa nan ranka, ku kada un ranka djaya djaya tin. Chens, esei ta natuurkunde, ku n'e moment ta keda nul. Esei ta nifiká ora ku n'e moment keda nul, no tin moveshon. Anto esei ami ta basa riba dje. E kabai nan mester ka bini serka, mester a yuda ranka den me dirishon. Bai kaba na sero, Coinsa cu Concacaf na sero. Esey ta e, wak, tin, er zijn duizend wegen naar Rome, ma pero e cam, tin, den tur e duizend ay tin un mas miyon ke otro. Resultado di nos beisbòl djaya. By the way, Eric, pabien konta ku bo yu. Laga nos sa konta ku bo yu den beisbòl. Esei tambe ta hopi grei. Laga mi sa konta kuné. Pasobra bo mes sa pa nos sa su desaroyo, kiko ta bai hasi e aña aki, kon e ta bai ta, etcetera. Duna nos un update. E liña ta abrí. Bo mes sa. Bo por bèl duna bo update. Resultado djayera 20 di ougùstùs shownan den Major League Baseball nos ta haña kaminda ku Guardians a sa sorry Cardinals a sa di dal Red Sox ku skor di 10-9 pèrtá pèrtá. Nos tin tambe ku Guardians a dal Giants ku skor di 5-2. Bo tin kaminda ku Toronto Blue Jays a sa di gana Tampa Bay ku skor di 5-1. Nos tin tambe huntu ku nos aki Royals a sa di gana Kansas City Royals a sa di gana Athletics ku skor di 6-2. Nos tin oyente na liña? Ah, si, ma pero mi por wak mi telefon. Ok, bon, ok. Dus, shownan, warda mi, mi ta, mi ta wak mi telefon djis ki ratu. Ok, nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Bon tardi, Rey. Aki ta ku Rudy Cecilia. Alo. Bo a skucha mi? Si, mi ta skucha bo. Tene ki, a mi a tene komo sa Eric a papia, e kosnan ku Eric ta bisa ei, ami ta meskos ku bo eens. E kos ei no tin nada di haber pa kaya kabe kaya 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 seis i hunga final. E kos ei por a laga kaya seis kaba hunga final, despues re nan ke bisa e direktiva ayo. Traha tur kos direktiva nobo, pero e kos di e momento no ta korekto. Anto pasobra e bos nan ku nan ta bisa ku nan ta reglando ei no tin nada aber ku kaya seis ku final. Sino si tin aber nan problema dor ta real i ko. Mane Alipio di, Alipio Alipio siempre sefla ku si si ta e kos nan ta nan ke brecha nan problema ta anto dos tin nan a bota Estrella ku Real Rincon ke men di nan nan grupito ei ta reuni. Ke men nan problema ta real rincon si si ta asina. Paso e manera pa bisa e momento awor ki no tin nada be muchanan ta train pero no tin futbol. Ke men di ora laga e futbol kaba a ta bisa e directiva te oro kla. Mi tambe ta eens ku bo. Ok mi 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 sa ta ey tene ki ta hopi hende Ta app mi, ta bel mi, ta p'esei nan a bisa mi pas'é, nan ta bisa mi papi'é. Wak, ami ta kere ku ta atrobe bo ta mira kon kon Boneiru ta drai asina ei no no nos sistema di drai ta, pero no ami por yuda kuné ta asina ei. Nos tin oyente den aire. Oyente, bon tardi. Bo ta den aire. Rey, un bon tardi. Bon tardi, Ibi. Si, korekto. Mi ta bai shen shen òf te dos shen ku Rudy Cicilia. Korekto. E laga e kampeonato sigui no. E tin nada di haber ku asuntu di FFB ku Concacaf. Kòrda bon, Concacaf ke sa e sènnan ku la manda ta ken ku ken haña sèn. Kon e kos a wòrdu dirigí? Esei Concacaf te. Masha danki pasobra bo a bisa mi. Danki Ibi, felis weekend. Berdad einan bo ta mira cu e sintimiento den pueblo bo bisa cu e ta asina y tin hopi mas so mi ta mi ta tur dia ora cu mi sali djaki mi ta pasa aki mi ta pasa aya na cas nan ta app mi mainta asina aki tin diferente hende ta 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 app mi nan ta bisa mi tende kirey. No, ayera bo a bisa kiko, bo tin rason, anyhow, kombersá over de kos, pasobra nan tur ke wak futbòl. Anto t'esei ta e punto ku bo mester a pensa bon promé. Un ta negativo nos ta, no ta juist positivo, so nos ke p'e kos sigui. Bon, ok, oyente, bo ta den aire. Bon Rey, tardi. ta ku Eric trobe. Ok, Rey, Eric, mi bon te, tardi. m'a skucha, m'a skucha Rudy I m'a skucha i bisa Rose. Wak, mi mi ta hasi un pregunta, no? Pa pa promé lugá mi ta kere e bosero di FFB òf e presidente mester bin duna un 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 kuenta kiko a pasando. Wak Rey, si tin un problema, no, e di nan ya ber ku Concacaf òf FB, kon futbòl kon futbòl por sigui si tabata tin un problema? Ok, imagina bo, mi ta koe wogi tabata un ekipo, Eric ta di FB, anto Eric te problema ku tin kosnan ta sosode. Awor kon por sigui un kampionato ku no tin no solushoná e problema entre Eric, ma menshoná nomber di Wiochi, ku Cedric, ku tin problema den kampionato, team A ku team B, Eric A, Cedric team B. Bo no por sigui un kampionato, imagina bo ku Eric ku Seire tur dos ta den Calle Seis, pero tin un problema. Kon bo ta bai sigui un kampionato ku tin un problema? Ami ta kon mi mi ta analisá, mi ta bolbe tres dilanti. Dor rei mi ta bolbe bisa bo. Ken por papia kiko ku nan ke riba kaya ku bo tende, pero si sali deklarashon for di e E body ku ta FFB awor aki, esunnan ku ta bosero, bisa ku nuebe ekipo a bai di akuerdo. I nuebe ekipo a pone ku ta asina tin ku bai, ora mi ta haña den e nuebenan tin traidor e ora ei. Pasobra si bo ta papia nechi na mesa ku e di nuebe, si bo ta eens, anto tòg bo ta sali bai papia trai lomba. Algu otro mi a kere di ora e FFB aki tambe. Mi ta konsehá, paga bon tino ta kiko boso hasi i ku ken boso ta den laman. Esei ami ke mendo. Ora yama mi ta pidi por ta ku ta Ryan bosero yama duna un splikashon e kuartiku kiko ta pasando. Pasobra segun mi un no ta un ta ta mas kla ku di dia si bo tin un problema ku ku a pone ka yega te aki nanan wak rumannan kampionato ta pará un beki bo bo le starte no. Ku regata ta den, mi kier sa e bai sigui? Ke men ta preguntanan ku bo tin hasi. Anto ora mi ta yama Ryan Mata afó, ku ta bosero, òf e presidente ku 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 ta e ora aki demishonario òf kon bo ta yam'é transitorio, boso bin radio awor aki. Ya, bo a kai afó, Eric. Ya, bo a kai afó. No, Eric, bo tin, bo, bo tin rason. Bo, mi ta, mi ta duna bo rason. Pero awor e pregunta ta, e pregunta ta, bo ta bisa, tin un problema, pero e problema e ta de, de índolo ei pa para henter e kampeonato? Esei ami su pregunta ta atrobe. Pasobra e problema ei Por a wòrdu solushoná masha masha fásil me, pero nos ta hasié un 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 nos ta hasié un problema grandi. Sí, oyente bo ta den aire, bon tardi. Bo. Ami tin dos dos pregunta. Yo tene Eric papia cu tin problema, mi ke sa ta ki tipo di problema tin, tipo di problema, anto si mester bai bai directiva ta ken tin cu yama e reunion pa baha e directiva. Con ta e directiva actual e dos nan ta mi pregunta. Wak, bo ta bisa e problema cu tin ta, wak, Atrobe la mi cuminsa purba bute fe na cuminsamentu paso di tur do banda mi tin tur cos y si un si un bocero papia algo mi ta neem aan cu la papia berdad la papia transparante mi ta bute otro banda di tur e cos segun e e e directiva interino tabata tin nan a laga no bisa bisa of of buta prishon whatever pa e directiva baha pasobra nan a bou op un doshey nan a bou op 12 of ta 14 punto caminda cu Nan ta bisa ku n'e direktiva aki basta wo. Anto e ta yega un momentu ku e problema di Flamingo Real di e hungadó Amir Winklaar. Esei a a lainsa bo tin un emchi, bo tin awa den, el a yena un ember, el a yena ku awa. Ora el a bòltu, einana e kos a bini. Pero. Ya, ta p'esei atrobe nos kada un tin nos opinion. Pasobra ami ta bisa ku ne koe ta dje grandi ei pa para tur kos. Ya, bon tardi oyente, bo ta den aire. Bon tardi Rey, ta Rudy bek atrobe. Mi kier a bisa algo atrobe. Kende bo ta kere si tabata Uruguay of Flamingo tabata na kabes, Real tabata den bom. Bo ta kere caminante lo wòrdu para? Si ta si ta si ta Real a bai para bo ta kere ku lo wòrdu para? Awor esei ta mi pregunta. Mi tin pa puntra nan a kontestá. Ya e ta un pregunta bèrdat. Awor ki ami sa esun ku ke kontest'é por sali kontest'é pasobra E ta un pregunta, einan bo ta mira kon e fanatikonan ta drai kontra otro, esun ta bisa abo si, abo no, ami si, ami no. Dus kada un ta mira nan banda, no? Bo ta komprendé? Anto esei mi por mi por kita nada for di nan ku nan ta wak nan banda. Bon, oyente bo ta den aire, oyente bon tardi. Rey, bon tardi. Bon tardi. Ken mi tin honor? Aki, aki ta papia patron, Frensel. Aha, ok. Tende, miedo nan tin pasobra nos ta kla pa bai ocho. Nan bula riba kai abou, nos ta rumbo pa ocho. Bon? Ay, ok, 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 ok. Awo, laga mi bisa esaki. Si ta asina ku nan ke Laga no bisa tin e problema, paso ta real, etcetera. Awor, ok, bo ta soluciona e problema, mi ta bisa Real ta perde, Real ta perde su punto, bo ta bin bek den campeonato, bo ta hunga, bo ta bolbe perde cu Real. Kiko bo ta hasi? Ki mas bo ta hasi e ora ei? Ki mas bo ta hasi? Bo ta komprendé? Entonces hunga bo tin ku bai hunga bo bala gana riba tereno, pèrdè riba tereno. T'esei, ò empatá. Tres kos den tin den futbòl, gana, pèrdè, empatá. No tin otro! Bo sa komprendé? Bon, oyente bo ta den aire, oyente bon tardi. E rey cortica asina aki. Corda bo tur semper ta rey ta Real ta sali campeon. Awor mi ke puntra ta ki problema tin esey cu den FFP ey? Mi ke mi ke pa bo contesta mi. Masha danki. Wak, wak, i bo ta bisa bo ke pa mi contesta bo, wak, e cos aki a ferfelu pa mi duna contesta pasobra e ta, e ta canando su caminda. E kos ta kanando su kaminda. Nos, nos tur tin ku nos ke òf nos no ke, nos tin ku warda e resultado. Anto, ya, paso ami ta bisa ku ta ami, mi lo no a hasié den e forma aki. E resultado ku nan lo ta bai tin, bo lo ta tinia di otro manera, un otro forma. Bo komprendé? Anto esei pa ami e problema di Real ku Flamingo aki e por a wòrdu solushoná di otro manera. Mi ta duna bo sa kiko ta e pakiko, na dado momento e kos a bai strafcommissie. Flamingo a haña ganá. Nechi, Real a apelá. El a bai apelashon, apelashon a duna ganá na Real. El a duna Real rason. E ora ei tabata tin un, como se bisa, un empate. Paso bon sa ta ken ta gana echt echt. Anto e ora e cos a bay arbitrahe. E protesta Flamingo cu nan a bay arbitrahe. Ora a bay arbitrahe, arbitrahe ta bisa tende ki mi no por trata e caso ki. Wak tur e konan aki ta fout di di e FFB atrobe, ta un fout di nan, ta un mi por bisa un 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 laksheid di nan ku nan no a aktua bo sa lié korekto bon den e kos aki, nan tum'é na serio. Esei mi si mi tin ku bisa. Anto ora ku e arbitrahe bisa tende ki mi no por banda koki paso un hende so a firm'é. Anto e mester ta tres, dos of tres, of mas, of sinku. Kiko ora ku e a bin bek, segun statuto, ku e no tabata korekto arbitrahe bisa, arbitrahe a aktua masha bon nan, pasobra e ta bisa mi bo ban anda un kos ku un firma so. Anto, segun statuto, si no ami tambe ta hasi robes. Anto e kiko FFB mester hasi, e direktiva, nombra mesora e koe bo por hasié rápido. Yama e ekiponan, bisa tende ki no mester tres hende, dos hende, a, pa bira e esun di. Sí, sí. Esun di, como se bisa, di beroep. Anto ki ta pasa e ora ei? Ba nombra nan, nan a tuma e desishon. Si e ideanan Flamingo bole gana, Flamingo a gana kaso. Si Real gana mesun kos, el a bole sali empate e ora ei bai arbitrahe. Sin tin tur e problemanan aki. E kos ei ami komo di interino a bisa. Pa komo ne? E kos ei ami lo a bisa. Shonnan, nos tin un karta, un komunikado ki kaminda ku e ta bisa presidente di FFB, nos ta duna hopi balor na e bishita di Concacaf na Boneiru i na oportunidat ku e bishita a duna nos pa nos por a dialogá ku diferente stakeholdersnan. E diskushonnan tabata konstruktivo i pa permití nos indifiká próksimo pasonan kla pa práktiko. Hopi bon. E plan di akshon ta duna ku durante, dus den kuadro konkreto pa reanudá aktividatnan di futbòl. Esei ta un punto ku mi ta haña pèrfèkt. Fortalesé e gobernansia, e struktura institushonal di FFB i traha pa yega na elekshon nobo. E kos ei mester a sosodé, shonnan. E ora ei ta pèrfèkt. FFB lo duna mas informashon tokante i implementashon di plan di e akshon i próksimo. Pasonan pa reinisiá di futbòl e e trayekto pa reforsá gobernashon gobenashon di e federashon den e próksimo periodo. Si e koe a pasa, shonnan un ta tin problema. Anto einan mi ke yega ku Eric. Einan mi ke bisa Eric tende ki e mi a lesa e pida di pida un pida ki te e ta eigenlijk e ta kuminsá lo siguiente. Dus einan bo ta mira ku FFB Concacaf ta bisa tende ki segun statuto ku mi ta traha ku un federashon ku a wòrdu eligí. Esei ta nan standaard. FIFA mesun koshonan, esei mi ke pa hendenan aki komprendé. Nan por ta nuebe òf binti ekipo, anto semper mi a bisa, bo tin shende, shende tambe por ta fout. Paso un ku ta fout ta influensha unu ku ta bai kai den influensha. Anto e koe wak asina e ta bai. E shona mira aki ora pasa ora no papia de kona aki liña ta bira hot hot pero ya di modo di hasi tur hende un Felis weekend shonan drumi dushi bo sa mes sa pasa un felis weekend descansa di trabou ku konai korda awe bo tin ku kome na o mi ras bon shonan te aki te djaluna ku Dios su poder ku Renny Winklaar. Omiras, Omira shonnan, Omiras ta ei awe. Bo mesa, nan ta presentá e siguiente platonan ku ta mitar galiña den forno, baka stobá, bo tin mochi pikuditu, balchi buní, karkó stobá, e e, Boris, bo plato preferí, karkó stobá, Boris dal bo karkó aki ratu, anto tambe Tur bo por haña ku aros blanku, batata fresku hasá, batata fresku halá, sea su so òf ku spinasi, bèrdura herebé òf salada bèrdè. Tambe tin galiña, pòchòp i lomito, tur ta hasá ku batata òf aros ku nan sous krioyo. Tambe bo por yama Omiras na number telefòn plus 599 789 28 80 pa hasi bo pedido. Anto ora bo hasi bo pedido ku bo no por pasa busk'é, nan tin e style di bestelling, e style di transport, ke men di nan por transportá pa bo delivery via EIAA Transport i bo por logra nan na number telefon plus 599 796 28 27. Kòrda si ku bo tin ku paga e fee ku nan ta tresé pa bo, paso nada no ta por nada awendia, shonnan. Ayayayayay, ban pariba, ban pariba, win, win webu, Punta Blanco Chicken Farm te pariba ya kaminda ku nan ta duna bo tres galiña pa solamente dies dòler, shonnan. Anto win su webu nan ta den tur establimiento na Boneiru kaminda ku nan ta bende nan webunan bunita bunita asina ki maron tin tin ta bira te hasta un tiki rosa asina ki kaminda bo ta herebé nan bo ta traha pudin bo ta traha kesiyo bo ta traha tur kos ku ne omelet mira ki masha dushi mes anto win a bisa nos kòrda bisa nos oyentenan ku Sostené empresanan lokal pasobra ku si nos no sostené nan, ken ta sostené nan pa nos? No me ku no menshonan, anto bo ta haña win na number telefon, tres bia shete, sinkuenta diesdos. Win, win, win webu. Bo tin Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y Willy. Nan ta ofrece bo binticuatro ora di dia for di shetor te den oranan di anochi di djaluna pa djadumingu. E servicionan ta, por ehemplo, chupa e berput hacié limpi limpi, tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servicio di loader, Bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer, yama nan! Yama nan na numero telefon shete ocho seis, binti sinku sinkuenta i sinku, shete ocho sinku, trinta i shete sero tres, shete shen, seis kuater, shete nuebe. Esei ta Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana i Willy. Kuma ke mira shelu bira kla shona no ta problema. Luna no ta sali pero nos si ta saka un luna artifisial ei ku ta vuurwerk, fireworks, esei ta bo show por bira di rey fireworks kaminda ku nos ta tira un show bunita bunita pa bo i tambe bo mes sa tur e kolónan nos ta manda den haltu, kòrá, blou, püs, ros, anto Esei bo por pidi el'e seis pa shete siman promé ku n'e dia di aktividat pa asina nos traha nos pèrmitnan nèchi nèchi. Anto esnan ku tin ke tira algu desèmber kuminsá pidi fecha awó. Kuminsá pidi fecha awó pasobra bo ta haña na bo ta hañ'e na number telefòn 785 9360 òf shete 795 0370. Anto esei ora ku bo te tira kasamentu, bo hasi aña, tur kos, bo a bira bo a bira penshonado, kinseñera, bo hasi sinkuenta aña kasá tur. Pero tin un kos si, ku bo te parti e e e kos ei rei no gust'é. Nada ku partimentu, bo a kasa, keda kasá te na morto. Anto esei Ku bo ke sa kon bo ta keda kasá, na momento ku neshon bisa bo e ta parti ke kon ei, bo ta tuma e papel di divorsio. Bo ta yen'é asina aki, anto bo ta bisa e shon, Ban wak un show di vuurwerk. Bo ta pidi un vuurwerk. Ora ku bo ta wak e vuurwerk ei, mira ki bo bisa, Papi, nunka mas mi lo ta pasa e show aki ta lòf. Ke men di show di rei ta mara hende na otro ku nan no ta kita nunka mas. Esu papi, mi stima bo hòmber. Mira aki, esei ta Rei Fireworks. Felis wikènt tur hende! Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di cose. Oh, masha hopi cos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Cerca Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek grill, pa casa dos tres bia, cos no a bay bon. Bo tin pensa di casa atrobe? Devorcio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorcio. Bo tin yu ta bay haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabai, cabritu, carné, baca, toro y tambe nan tin cuminda pa gans, patu, pauwis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda ya tobaco. Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Ta caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Nos a nase na Kòrsou di famianan boneriano ku algun ten pasá a bin biba na Kòrsou. Estando akinan, nan a krea nos. Nos ta orguyoso di nos sanger boneriano si nos a nase na Kòrsou di famianan boneriano ku algun ten pasá a bin biba na Kòrsou. Estando akinan, nan a krea nos. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Bo bo bula bai Paris, ma no lubida bo rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Ai bai Hulanda si bo ke, kòrda bolbe bo pais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Ai nos lombrishi ta kinan, ma nos sanger djayanan. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si nos lombrishi ta na Kòrsou, pero nos sanger ta di Boneiru. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos reis. Bula riba kaya bou, mi ta stima mi Kòrsou. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos reis. Ranka un drachi di bo kabei, ma mi ta stima mi Boneiru. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos reis. Ai mi kuarta kompañá mi ora mi kanta pa mi pais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos reis. Bailadores baila pa mi ora mi kanta pa mi rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si, si, Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si bo por bula bai Paris, no lubida bo rais. Kore mundu si bo ke, kòrda bolbe bo pais. Nos lombrishi ta kinan, ma nos sanger djayanan. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si nos lombrishi ta na Kòrsou, pero nos sanger ta di Boneiru. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Bula riba kaya bou, mi ta stima mi Kòrsou. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Ai ranka un drachi di bo kabei, ma mi ta stima mi Boneiru. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Mi kitara kompañá mi ora mi kanta pa mi pais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Mi tambora sona pa mi ora mi kanta pa mi rais. Kòrsou ta nos pais, anto. pais, anto Boneiru ta nos rais. Kòrsou ta nos pais, anto Boneiru ta nos rais. Si, si, Kòrsou ta nos pais, anto. Ta hasi kalor, e e. E lunanan ougùstùs, sèptèmber i òktober por hasi èkstra kalor na Boneiru. GGD Bonaire, Salubridat Públiko di Entidat Públiko Boneiru, ta hasi un yamada na tur hende pa kuida nan mes i otro bon. Protehá bo mes kontra solo, bebe sufisiente awa regularmente i buska un lugá fresku ora ta nesesario. Evitá esfuerso físiko den solo kayente. Pone èkstra atenshon na hende grandi, mucha chikí, hendenan ku malesa króniko i hendenan ku ta traha den aire liber. Bo no ta sinti bo kurpa bon pa motibu di kalor? Buska un lugá fresku, bebe awa i tuma kontakto ku bo dòkter di kas si e kehonan no mehorá. Huntu nos ta pèrkurá pa un Boneiru salú i seif. Spar, Web ta duna algun tip. Kon bo por spar awa ora di baña? Sigui nos tepnan. Usa un timer di ducha. Hopi bia nos ta lubida kon largu nos ta keda bou di ducha. Un timer di ducha ta hasi bo konsiente di esaki. No laga awa basha ora bo ta skuma bo kurpa i skeiru djente. Kumpra pa bo kranchinan renchi sintétiko ku ta baha velosidat di e awa ku ta pasa den kranchi. Kumpra un kabes di ducha ku ta pone bo usa ménos awa. Usa awa di bebe di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Web Bonaire. Let's do it together. Op vrijdag 21 augustus is het weer tijd voor een mega Classics Dance Night bij Grand Windsor Ocean Club. Met de populairste party DJ uit Curaçao, DJ Boogeyman. Dans op de grootste soul, funk, disco en dance classics uit de jaren 70, 80 en 90. De warm-up is in handen van Don Ron en Sun. Happy Hour van 5 tot 7 en de hele avond food classics van onze speciale menukaart. De Mega Classics Dance Night. Op vrijdag 21 augustus met DJ Boogeyman. Natuurlijk gratis entree. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe a mi ta safe. Mi ta chepe tur kaminda. No tin no di cash o tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne 21 di augustus. Si, awe nos ta cera un siman, programanan di siman hopi bunita, hopi informativo, a disfruta di nan, di hopi cosnan personal den sentido con nos hendenan ta biba aki riba nos isla, di unda nan ta bini, con nan ta lucha cu nan, nan yam'e nan obstaculonan den caminda, pero bunita. Programanan mas sigui. Awe ta de djabièrnè, nos ta sera e siman, turno liber manera e ta, pero el a bira manera ku tur siman e e politikonan, e diputadonan ke ta den esun di djabièrnè so pasa te esun kayente, esun des kan, kono bisa? Nochi tambe, pasobra djabièrnè so nochi den awo. Kandela den pipa. Si, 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 kandela den pipa. Pero ok, pero nos ta bai nos ta bai bèk tambe, awe nos lo habri telefòn tambe, ta bai ta asina tur kompleto nos ta kombiné pa nos hañi. Emelaine, bon tardi. Bon tardi Nochi. Cosa bon? Con bai cu Nochi su siman? Bon, dushi am. Si, Nochi tabata tin un evento siman pasa den Ya weekend sabra, si, si, ta tin nos manifestacion di di pa introduccion di 36 ora. Cu no ta cuestion di cu ta introduci si of no, pero con ta bay introduci. Esey nos nos ta den caminda y es djadomingo nos ta sali pa Corsou pa bay negocia den sector di cuido enter e Pakete ei nos lo tin Aruba ku Kòrsou tambe na na i Saba Station. Sint Maarten so nos a pon mei ainda. So nos ke krusa frontera pa e ta Antillen breed, Caribisch Nederland breed òf Nederland Caribe komo ke mei. Loke politikonan kita nos ei riba papel si trahadornan ta mara bèk pasa tur frontera mara otro mara huntu bèk. E trahadornan na OLB ya ta traha 36 ora kaba. Esaki nifiká ku e trahadornan di hospital Ku. Henter sector di cuido. Aki tin sinku instituto. Ku ta kai bo. I RCN Sí. parcialmente no ta traha 36 ora? Sí, no. No, no tin niun. Dus Maria Daal no, MHC no, Stichting Project no, PCC ku ta huisartsenpost no, Zorg en Welzijn tampoco no. Anto den sector priva nos tin dos. Nos tin Fundacion Cas Boneriano ku ta traha kaba i Stinapa. Stinapa kuminsá aña pasá, e fundashon tantu aña pasá. Bunita di fundashon mi tabata kasualmente den simannan ku kuator ta bati, sinku or ta bati, trahadónan ta keda traha ketu bai. Sí, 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 nan ta keda. Sí, nan ta manera kontentu ku nan djabièrnè mèrdia nan ta bai kas. Anto djamars nan ta sigui traha tòg sin kobra overtime. Hopi bunita. Pero nos tin un invitado awe. Sí, nos tin un invitado awe. Diputado Dennis Martinez. Bon tardi, bon bini cu nos. Nochi, bon tardi. Emi Laila tambe bon tardi. Boris, bon tardi. Tambe tur, ki bo sa yama nan? Oyente televidente. Oyente televidente. Facebookente. Teleoyentes. Teleoyente, Facebookiente. Tur, tur, ta Facebook, YouTube. Social media oyente. YouTube. Yes. Sí, bon bini cu nos. Dies dia cabai a trompeca, pero awe tin 30 dia cabai ta ei. Dies dia he, he. Ta dies dia cu e prome dies dia cabai a trompeca, no he, cabai a trompeca. Awor e ta 30 dia toch, e 20 dia mas a bira seca y bo ta sano y salvo. Cabai tambe ta core sano y salvo, ke men. Nochi. E prome pregunta ta echt un inkikker. Ja, sí, claro, lo que se está No, ami a bini awe pasobra en berdad ami ta net un luna cu mi a huramenta como diputado. Correcto. Pues, anto lo cay net bon pasobra Emilaila tambe t'ey. Anto en berdad tur e tin manera mi Como se E llama? balansa, e Sí, e exacto. generation gap. Sí, pero e ta mas pica cu mi. Ami ta Sí. tene compasion, so mi ta tata. E ta tene compasion cu Ami ta fiel televidente, oyente, dus mi, mi sa. No. Nos por, nos por considera cu bo a logra yega un luna of bo a yega un luna? No, mi a yega un luna. Stabil. Riba pia, riba pia. Pasobra ya, Dios ta dami forsa tur dia pa mi lanta bek y, y haci trabou. Dus cu hopi smaak y placer mi ta haci ele. E ta un trabou tambe. Echt ta noble cu bo mag haci pa bo pa bo isla, pa bo pueblo. Ok. Diferencia entre ambtenaar, ser ambtenaar y ser diputado? Diferencia grandi. That's it? Ke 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 ta? Bo ta mas den e parti pone cuadro so. Como ambtenaar bo ta bo ta bo ta conseha. Anto tin bes mi tin mi magna ta contra kishiki. Hinka, hinka pa bula den. Exacto. Pero mi si keda afo anto pidi suplica no bon ya suplica no pidi cortesmente y y mas tanto indica e cuadro. Manera awe mes nos tin conversacionnan un ambtenaar ta puntra mi ok Ki ta ki ta direccion diputado ke bai? Mi bisa esaki ta e direccion ku mi ke bai. Anto esei ta diferente. Esei si mi mester mi a kustum'é ku na e promé dos simannan anto awor ke si mi ta kere mi ta tiki den e ròl si ku mi sa ku mi ta duna direccion. Kon e interes a yega na bo pa tuma e funshon òf konsiderá e funshon? Tabata algu ku aba a siña manda riba dje òf no a siña manda riba bo? Anto kiko a pone bo konsider'é? Ami. Mi no ke bisa nunca. E ley pasa ooit eens, of mi ta hopi mas yong den mi mente bisa, ya, por ta un bia mi ta diputado, con esey lo ta. Pero niun bia mi no ta tin niun conversacion cu cu niun partido, anto pues mi tabata cu vakantie, anto e yamada drenta, anto na e momento ey mi a para pense. Mi a purba di para pensa eso, mi no haña hopi tempu pa pensa. Pero tabatin dos kos tabata hunga un ròl. E e proyektonan ku mi ta hasiendo kaba pa entidat públiko, pero na mes momento tambe mi ta hasiendo un proyekto pa RCN. Mi ta gedetasheerd for di yanüari e tempu ei na RCN tambe. Anto e proyekto di RCN mas mi a Sinti ku e e komite laga hende na kaya pasobra un di sèptèmber nan mester a kuminsá ku e e proyekto si e mester a inisiá bai bai live anto anto e koperashon ta asina tremendo asina bon honestamente dushi nos a traha mi a traha ku e direktor tambe di RCN pues pa ami mi ta prome kos ta pasa den mente kon mi ta bis'el ku Bo ta stòp un rato. Si ta stòp un rato anto di ora mi a yam'é mi a yam'é un dia despues yori. Anto achteraf ta bisa mi Dennis pa daña tur mi djadomingo ora bo yama mi ora. Pero mi a scoge e ora ey, si pa ami ta prome bia mi a tende e ora ey. Una una bes mi haña yamada, mi a kere prome ta literalmente mi a kere ta un wega nan ta haci cu mi. Anto mi Mi a yama bo Hennyson? Si Hennyson yama mi, mi a grita ariba, ami mi sa haci wega cu Hennyson tin bes. Anto ora el a yama mi a haci wega e di. Tene cabayero ta cosero y ta papia cu no a su bega. Mi di awel bon, mi a stop cu mi joke y el a pregunta mi, nos ke postula abo como diputado. Literalmente mi a grita hari, pasobra mi a kere ta un otro wega ta haciendo atrobe. Anto mi a ripara cu a bira keto na otro banda di e liña y nan mi di, ok, serio bo ta Hennyson? Ta con serio nos ta aki. Ta con serio nos ta aki. Anto mi di, ya, natural tur cos a pasa e momento ey. Ora mi a cuminsa yama mi famia puntra nan kico mi yu muhe grandi bisa mi literalmente tata eigenlijk mi no ke pa bo hacié pero si bo hacié mes sòru pa pa bo el a bisa na ingles make sure you don't lose yourself in the process. Bo yu grandi esun ku a hasi ku e struktura estatal? Si, esun ku a entrevistá nos, el a traha. Anto ta dèt e mester a mandá un peña ehèmpel. Si, e kaminda e tin miedu ku e ora ei e trabou lo bira muchu pa mi. Ah, that's it, oké. Òf ku. Òf bo ta transformá bira otro persona. Esei tambe tin ora bo ta tin funshon. Esei, esei e ta tin miedu di dje e ora ei. Anto esei a duna mi tambe e forsa pa mi mantené ken mi ta. Mantené mi mes, sigui mi rutina normal. Si mi ta kanta mainta òf si mi ta bai ku papá na sierto lugánan, mi ta keda hasi mi mes un rutina normal. Anto e ta sinti tambe, mi no ta sinti mi mes, mi ta laga hende yama mi diputado pasobra e ta, e ta pertenesé na e funshon, pero mi ta sinti mi mes komo e mesun Dennis ku mi ta tur tempu. Mi ta purba di no. Cambia. Mi constantemente mi ta keda corda mi mes cu awor ki mi t'ey, anto mi t'ey pa mi haci un trabou, anto cos no mester subi mi cabes. Dus mi ta sinti mi eynara, pero e ta otro si bo ta sinta den sala, bo ta ripara bo, ok, ela secretaria sinta eynara, gezaghebber, anto nan tabata prome mi doño trabou. Dus e feeling ey tin bes rato rato den reunion di BC bo ta pensa, hmm. Unda mi ta aki? Anto por algo comportacion ora cu nan. Exacto. Si. Tin un hierarchia cu ta existi cu den awor bo ta paritario. Si. Awor bo ta riba di mesun nivel. Si. A pesar di e e suceso di bo antecesor a un rol den bo den bo decision den bo toma decision. Esei mi ta e puntra. Ki si kiko tabata e kiko tabata bo analisis of kiko bo a evalua konsiderando e shete lunanan ka keda bo a konsidera kisas bo funshon lo ta efektivo ku ku ki rol bo ta den den tur e bòmbòshi bo tambe bo ta un persona nobo ku ta jump into it. Mi ta kere, mi tabata hopi leu for di henter e bomboshi. Mi no ta tin idea mes kiko ta pasando. Mi mi ta sigui si den prensa, pero e e detayenan mi no ta sa. Uno una bes ku Henderson a pidi mi, si mi a puntra el si, pero UPB ta eens? E di si. Pero abo ke ta papia ku nan. Dus el a yama mi, puntra mi. Si mi ta para positivo, despues lo bai yama nan. Dus tur esnan ku ami ta yamando mi famianan puntra nan pa konseho, lo yama mi bek bisa mi van UPB, UPB a bai di akuerdo. No tin opstákulo, si. No tin opstákulo. Anto net mi mester yama un un parti famia mas. Anto si mi ta yamando e eiland sekretario si a kaba ta pidi mi mi sédula. Dus e kos a bai hopi liye. Dus ora mi ke analis'é den mi mente. E tabata dificil. Dus mi no ni para pensa mes. Ken kiko bo ta bay abo mes ta motiva? Si, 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 si. Dus e tabata. Bo bay echt limpi? Mi a bay hopi limpi, habri tambe. Anto mi a pone mi mes dilanti ku mi ta bay pa traha ku, mi ta habri pa traha ku tur hende. Dus esei mi a pone fo'i delanta ku pa ami no ta obstaculo. Ken mi haña den mi birou entretanto of kua partido mi tin pa traha kuné lo mi traha ku nan tur e ora ei. Esei mi a hinka den mi mente for ora bes mi ta bulando bek bin Boneiru pa e huramentashon for Hulanda mi ta ta e ora ei anto e den e avion mi ta tin sufisiente ora pa bo pensa. Nuebe ora ta basta. E problema son ku bo tin bo mester pilot bira bek pa bo na Hulanda. Alò si. Yes. Miske tòg mi ta, nos ta habrí, ora ku bo nòmber a kai, a bini sierto, na mi bisa, ruis. Ta bon pa bo splika. Ta kie kon ei? Mi kere tin dos ruis ku a bini, òf at least ku ami a mira un post pasa forbij. Dus mi mes e ruis no a yega serka di mi, pero ta eigen ruis ku ta ei gewoon pa añosnan largu kaba. Sigur un kiko diesinku aña. Diesinku aña? Sí, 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 sí. Dus mi ta bisa na ki momento eigenlijk un ruis ta ta fade away. Sí, sí, sí. Ta kaba, ta keda, ta manera ta keda constante. E no a Afecta. kibra, afecta mi ni kibra mi pasobra mi sa, mi sa e echonan. Anto mi ta haña ku mi mester para defende mi mes. Pero djis den e kaso aki e ta na aña 2010 mas o menos ku E mi hefe a purba di a cuminsa un proceso pa kita mi for di trabao. Anto loke ami ta tin sumamente bon, mi abogado tambe a bisa mi, mi ta tin tur cos documenta, tur email, su correspondencia caminda, loke ta acusa mi di mes. Dus e dossier ke keda traha contra bo, bo ta ta. Mi ta ta bon documenta. Dus e ta acusa mi di algo siendo cu den mi, ami ta tin email cu ta prueba cu ta e mes duna mi permit. No como deo. Tin tipi kosnan asina. Anto de ami a kuminsá un kort geding kontra gobièrnu e ora ei. Anto mi ta kòrda loke ami ta kòrda. Sí, sí. Ta ku mi a topa e tempu ei ta diputado, ta konsehero di diputado Clark Abraham na Kòrsou. El a bisa mi, Ey, gobièrnu a sera un deal ku bo. Mi bisa, Deal? No, mi tende nada. E di, Ha? Nan di nan sera un deal ku bo, Dennis. Mi di, No, yu no yama mi. E di, literalmente loke ami ta kòrda su ekspreshon ta ta, Dikon hende nan ta gaña den reunion di Kolegio Ehekutivo? E palabra ei mi ta keda kòrda literalmente ke el a bisa mi. Anto na mi persepto ami ta kòrda e ora ku e a aregla un reunion ku e tempu e dualismo ta hopi seko, asina fuerte, anto el a regla un un reunion ku koalishon. Pues despues mi ta komprendé señor Derek a bisa mi no ta e a regla e e reunion. Bo a yama tur nos danki. Ya ta yama tur nos danki. Pasobra e ta señor Derek tambe tabata ei presente. Anto mi ta kòrda e tempu ei. Mi a bin ku mi doshé, mi ta splika na e miembronan di Konseho Insular, anto si mi Derek tabata diputado, anto Michiel Bijkerk ta sinta lesa mi doshé. Anto e ta lesa asina aki, e ta tin tur e papel, e ta sinta lesa asina aki bou tur blachi. Anto el a kaba e lesa, el a pone e blachi abou, e ta bisa, Bon, asina ke ta sosodé. Dennis, nos a pidi bo pa trèk in bo kasa kontra nos, anto nos a bai dura bo bèk pa trabou. Asina e kos a bai, esei ta e promé kaso. Anto rei p'esei ami no tin problema pa konta yu hende. Mi ta kontento ku ku Nochi a puntra mi juist di esei pasobra hopi hende ta masha fásil na pone nos por papia riba tur kos. Por lo menos ku hende. Yes. Anto sigur no ku hende, bèrdat. Anto e di dos ta un loke nan ta bisa e parti di e rapòrt ku a sali di CBP bes. Oké, si. Mi pensa, bon, kiko mi por bisa di esei? E ta den onderzoek ku bo tin ku No, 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 keda el a ketu? sali, el a keda publiká. Mi no ta eens ku e e resultadonan pasobra ami, laat mi bisa frankamente, no a skucha mi. Mi a, a, a. Maya hoor. E, mi ta tin un, un, Wederhoor. un, un gesprek so, un kombersashon, pero e di dos kombersashon nunka no a tuma lugá. Anto mi tin tur e dokumentonan ku mi prueba, pero nan a pidi. Mi ta kere no ami direct, nan a pidi mi director of un hende den den e aparato, pero nunca e preguntanan no a yega na ami, lo mi a contesta nan anto documenta nan. Anto nan a saca nan rapport cu ami ta haña cu no ta feitelijk, esei mi opinion personal, mi ta bisando esaki como diputado, mi ta bisando como Dennis Martinez, ami no ta haña cu e e rapport ta. E feitelijke weergave. No, no ta, anto mi a bay seca nan tambe, mi a mira nan relato. Anto mi ta mira cosa den nan relato tambe cu ami no a bisa. Ok. Cu nan mes ta documenta cu ami no a bisa cu ta e rapport ta bisa otro. Ok. Pues. Pero niun consecuencia di dje pa bo? No, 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 niun consecuencia paso kico e cos ta nos la mi splica bon cla nos ta trahando riba un portal anto e temporada loke nan yama e data lek. Si, e data lek si. Internamente nos. CBB ta e Comishon di Bescherming Persoonsgegevens. Si. Internamente niun hende na niun momento den e proseso a bisa, hey, shornan, bo no mag ta usando e data aki. Esun ku a bai papia ku diputado pa asina diputado hasi un meldo, mes nunka no a bisa nos van internamente bo no mag usa e datasnan aki. E nan ta kuminsá kaba. Si ta stap uno. Di dos, den den henter e trayekto ami ta tin e outorisashon. Pa pa duna unit e opdracht pa hasi trabou. Adicionalmente den presupuesto tur tur caminda ta pone e portal mester bini. E sistema cu nos a usa pa haña informacion for di registro civil a bin for di ICT a bisa nos usa e sistema aki. ICT di gobierno mes ta? Di gobierno mes. Anto una bes ami tin huramentacion pero ta tin un persona den cu foi su compania nos a hure. E ta huramentá komo ambtenaar. Korekto. Ni e ta tin un privacy verklaring, pero nos a nos a hür e en si pa e hasi e trabou. Oké. Anto einan e diskushon ta ta. Anto esei ta loke nan ta yama e data lek. Ma korekto. That's the whole thing. That's the whole thing. E ta tin un strafrechtelijk geval, ni bestuurlijk. Oké. Danki ku bo a splika. Ta spera ku tur hende ta klariá e foto, esun ku no ta klariá mi a bes e zonder. Si. Mi ke bai bèk den kuminsamentu. Ambtenaar, diputado. Aki fout bia ta na e poder skerpi. E ambtenaar ku bo ta ta promé i e ambtenaar ku bo ta enfrentá awor den un hierarkische verhouding. Un di e kosnan ku ami semper ta hopi fuerte riba dje ta e lealtat di ambtenaar na e bestuurscollege whoever sits there i ki koló ku sinta. El a huramentá ku el getrouwelijk biba leinan etcetera, objectiviteit, onafhankelijkheid, sigui den kuadro di lei. Aki for hopi bia ta bisa si, pero ambtenaar ta ser dwars. Tin e gevoel ku si ora ku abo duna e kuadro, ku kiko ta e ruimte, espasio ku e ambtenaar tin pa bisa abo, pero diputado kòrda riba esaki, òf diputado mi abo no hasi esei, òf diputado mi nos bai den e direkshon aki. I ku no ta direktamente sinta bo dwars. Bisa tende, si diputado bin ke koi tòg, ami ami ta hasi dònder ke koi. Den laga para den den lachi, òf mi ta skondé. Pasobra ta esei ta ta wòrdu eigenlijk insinuá, ku ta stanka kos. Sí, sí. Mi tin ku bisa, mi ta kere un un lokual ku tambe ta ta un faktor ku hunga un ròl mesora den mi mente ta ora ku mi a tende ku potensialmente lo mi a bira diputado di RNO, Tambe a hasi e eskoho mas fásil. Dikon? Pasobra mi sa mi a traha bon komo empleado públiko ku e e direktorado aki. Bon koperashon. Tantu ku e direktor, e sekretaris di e direktor, e e vergunningverlenersnan, semper nos a tin bon koperashon ku otro. Esei esei ta number uno. Di dos, ora mi a drenta mi a bisa nan mesora, ami lo no Imponé nada riba boso, pero lo mi duna e kuadro sí. Mi indiká na boso kiko ami ta deseá. Natural, mi tin bestuurlijke kaders, pero bo tin tambe deseonan ku ta bin for di polítika, e diferente koalishon òf i tambe laga bisa den den oposishon. So, ami den mi kaso mi a papia ku tur. Anto, te ainda. Mi no hay niun tegenwerking di nan parti, nan ta juist yuda mi pensa riba solucion. Si tin cosnan cu nan ta bisa e no ta bay, nan ta bisa e no ta bay. Si por ehempel nochi ta pidi un permit di construccion pa traha un hotel di cinco piso, skyscraper por ehempel, nan ta bisa mi no, aki nan e ley ta indica no por, mi bisa awel bon. Ami ta hala atras. Dus ami no ta bai bisa nan. Sòru bo e hotel. Òf traha un manera ku si e por. Tampoko no. Eksakto. Dus esei tambe ta. Krea konfiansa serka nan. Sigur. Mi a pasa bishita e departamento di RNO tambe anto mi a bisa nan ku ami t'ei pa sostené nan den nan trabou. Mi a gradisí nan tambe pa nan trabou. Mi a pasa bishita tambe buitendienst. So hopi anto nan a bisa mi, si mi ta ami ta un de prome diputadonan mes ku a pasa bishita buitendienst. Mi sa si nochi sa, anto pafó ei aki banda den kaya aki mes buitendienst ta. E nan nan oficina ku nan mester traha den dje ora mi a wak e bo ta bira tristu, bo bisa aki den nan hende ta traha. Anto Dónde oficina nan? Nan djis aki bou nan nan tin manera nan werkkamer, kalor, sin airco. Esun banda e caminda e Feliciano su cas ta. Exacto, si. Cu tabata antes, bo a Si, anto awor aki, anto loke mi a haña masha bunita mes, e director a pone un, a crea manera un, ya, espacio kantoor pa nan, na banda un werk ruimte pa nan, mas agradabel, nechi, anto bo comprende nan mes tambe a traha riba dje. Foi nan mesun eigen wil. Iniciativa. Ami agradeci nan. Pasobra mi bisa ta bon, hopi bon cu boso mes ta willing pa haci esaki. Siendo bo no mester haci'e, bo por a bisa tambe, no, gobierno mester trae pa mi. Pero e e caballeronan aki ta asina handy, nan bisa nos mes haci'e. Anto mi a aprecia esey enorme. Anto eynan tambe mi agradeci nan pa nan trabao. Pasobra hopi bia ta hendenan cu por ta, hende ta agradeci nan. Anto mi ta kere tur esey nan ta yuda. na tambe na haña un un ya kon ta bisa un un bon entendimiento y tambe cooperacion di e ambtenarnan pasobra mi ta kere mucho hopi nos ta mi tambe ta empleado antes empleado publico dus mi sa kon e ta sinti anto ami lo no bay haci otro eri anto mi a bisa nan mi a priminti nan tambe fuera cu lo mi no pone impone nada riba nan mi a priminti nan tambe cu semper ora mi sali lo mi papia bon di e directorado si tin cos cu bay menos bon Pa den nos a handle, pero lo mi lo sali kibra nan eri. Kon e relashon ta ku koalishon? Pasobra bo kolega promé ku bo a bai pa falta di komunikashon ku koalishon. Dus awor aki mi ta asumí ku esaki a mehorá. Seka di mi nan ta bisa mi ta komuniká te asta komuniká dimas. Laga mi kuminsá den bestuurscollege. Mi mi ta sinti nos tin un bon, laga nos yama un vibe entre nos tres diputado. Nos a sali un biaha bai kome un lunch nos so, konosé otro mas mihó. Ora nos sali, ayer nos a bishita web henter mainta. Tambe nos a gewoon, bo ta sinti ku no tin un Jong, ja. Argwaan, en het Exacto, sí. No tin achterdocht. No, echt niet. Mi ta confia esey, wak e bon. Echt niet, echt niet. Het is echt un bon entendimiento entre nos tres. Anto tambe cu gezaghebber, gezaghebber sowieso ta stret den su dirigimento di e reunion, pero ta masha bon mes, bon cooperacion. En e secretario? Tambe nos por yega cerca dje, ki ora nos yega cerca dje ta duna nos tempo, ta contesta nos pregunta. Ami tambe lo bisa mi Dennis, haci pregunta, asina bo ta siña. Masha tremendo mes. Ami tin bon kontakto ku tur representashon di partidonan den Konseho Insular. Ku e fraksileidersnan òf ku e partido kompleto? E fraksileidersnan. Ya, eindelijk mi sinta ku tur nuebe miembro. Oké. Anto ku ki meta mi a puntra nan kiko boso ta Deseá pa ami hasi na RNO. Anto kiko bo deseá pa mi no hasi? Ya mi sa tambe Fidel nan ta kiko e kuadronan ta. Anto inderdat tin nan a bisa van tende, nos ke pa bo ta transparente, nos ke nos no ke pa bo krusa e liña ei yega de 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 leke un nan a yama de black zone. Otro a bisa mi sòru pa regio deal sigui, sòru pa woondeal sigui, otro a puntra mi konta ku bienestar di animal. Otro puntra mi konta ku slipway na Playa Frans. Dus otro bin hasta bin ku idea van ke hubo si bo bo sa kumpra e tereno na Apna anto einan traha kas pa pa young professionals ku a bin biba riba e isla. Dus loke mi a apresia enorme di nan tur a bini diferente ideanan i deseonan ku nan tin. Anto e p'esei mi a sinta ku nan tur tambe. Pa asina mi komprende di nan, un feeling di nan kiko nan ta haña importante. Anto ya, mi a palabrá ku konstantemente lo mi sigui tin informá nan. Dus lo mi tin reunion frekuente ku nan, kada nuebe miembro. Anto pa segun nan frakshon. Tin di nan frankamente tambe bisa mi van tene ami no ta kere den abo tin proof mi awor aki. Anto terecht ku su rason. Dus riba esa di bia kua ta e personanan ku no a bai akort. Anto nan tur a bisa mi tambe. Nan tur a bisa mi tambe mi no a vota pa bo pasobra esaki. Anto den niun kaso e no tabata nada personal. Nan a bisa mi tende Dennis pasobra nan a duna mi nan rasonnan ori. Anto mi a komprende nan rason tambe. Ta komprendí bo. Pero esaki ta nifiká ori ku bo tin enkuentronan ku koalishon tambe? Pasobra kon ku bo bin koalishon ta esun ku ta sostené e programa di gobernashon mini programa. Dus esaki bo san ta e koalishon ta back on track ku enkuentronan. Mi scucha a bisa esey. No. Wa mira e mucha yòn ta puntra den jaka bieu ta conta cosa. Defini back on track. Si. Aparentemente un di e issuesnan tabata ta cu cada bes ta purba haña meeting cu Hennyson, meeting cu Joselito, anto e na pa coalicion, meeting di coalicion, anto cada bes tabata cancela. Oh, asina, ok. No tabata tene, un bia so tabata tene for di e momento cu MPB, UPB y Salma sinta, dus mi ta mirando con cu e bin Dennis bega un luna, dus mi ta asumi cu nos ta bek antra cu meetingnan di coalicion. Te no ta tin un meeting di coalicion si bo defini asina e ora ey, pero mi ta tin reunionnan cu e partidonan cu ta sostene e tres diputadonan si. Dus on on one on one track. Si, si. No, nan no a sinta den un coalicion verband Ku awor ainda, si. UPB nos tres diputado a sinta ku UPB. Ok. Ultimo anto nos a Pues para. si, ku e partido an zich si, pero Si, no no ku korekto, si. coalicion a sinta completo. Si, Ku si. Salma, ku Anderson i No, fraccion di UPB. no, no Esei tur su tres, ya, pregunta. ok. Si, pasobra concejal Benito ta pone hopi importancia na Si, esaki, dus si. mi tin a mi just check wak si esaki ta e caso awor, Si. si. Pero informacion mi ta informa nan tur cos cu nan puntra dus cu cu cierto partido nos tin palabracion tur siman cu cu ta keda bin bek nos meeting nos tin keda den agenda caba tin otro nan mi mester con plena in. Ok. Mi ta bin riba bo tareanan un di nan ta ta infrastructura. Mi ta cera mi wowo mi ta mira Boneiru caminda di tera hen cas. Dus loke mi ke enfatisá ku kaminda no a eksistí, traha kaminda no a eksistí pasobra nos ta biba den binti binti seis, semper a traha kaminda. Pero mi ta sinti hopi bia trahamentu di kaminda ta wòrdu usá komo un sorto di logro di sierto gobièrnu, siendo ami ta mir'é komo un kontinuidat di maneho. Whoever sinta mester drecha kaminda, mester traha kaminda nobo, ora bo ferkabel, bo mester. E esei ta un, pero e infrastruktura grandi, e trabou grandi di infrastruktura, bo a menshoná Regio Deal, Woondeal, etcetera, ta ku den sektor privá mester e 2000 kas, den sektor di sosial, woningbouw, tambe mester e 2000 kas. Mi ta mira tereno, mi ta mira verkaveling, mi ta mira infrastruktura ku mester on place, mi ta papia di web, etcetera. Kon ta pake ku e arma? Pasobra si bo aparato ta chikitu, la e pone asina ki prome. Bo ta atmití ku e aparato ta honderd persent? Mi por papia pa e direktorado ku ta kai bo mi responsabilidat. Nochi nos tabata tin pay begroting siman pasá, algun, si, si un siman pasá. Anto mi a e spreadsheet ku tur e FTEnan. Anto mi a hasi mesora un kalkulashon, soma tur. Anto mi a pone nan den rango. Number uno ta directorado X, dos directorado Y, era no ta number tres cu mas o menos setenta y pico empleado trahando eynan. Esey incluyendo esnan cu ta malo. Ya esey ta ilustra caba cu un emplea un directorado cu asina tanto aerea di maneho mester ta eigenlijk number uno. Pasobra bo tin hopi trabou pa hasi, pero bo ta number tres. Na kantidat di personal. Na kantidat di personal. Anto bo hasi mesora un kalkulashon kiko bo mester? Of no abo komo diputado? E direktorado si tin. Tin un bista kiko mester. Anto e ta ègt un, ya, kasi un give and take. Den e kombersashonnan pa pa presupuesto, ami plus diputado Silbery, ku tin mas tantu e kontakto, e servisio na komunidat, nos a keda E pone énfasis ku mester sòru pa tin e kapasidat, e trahadónan pa hasi trabou pa duna servisio. Esei mester ta garantisá. Pues nos no mester kòrta e denan. Dus hopi bia den e despues den e lista di e trahadónan ku mester bin pa nobo da binti binti shete, nos a bisa no, akinan no ta kòrta. Dikon? Pasobra nan ta esnan ku ta duna e servisio. Anto einan e ta kuminsá kaba. Si nan ta tiki. Bo ta. Mi sa bo ki pregunta mi pensé mi por a bai tiki mas pero el a duna bo oportunidad. No, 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 mi ta bisa desde ri solamente mi ke conclui ku tin falta di personal. Si, na RNO pa kuminsá e nan a kaba. No precisamente grupo di trahadó menos ku un departamento nifiká falta di trahadó, pero den kaso aki bo tin nifiká falta di trahadó. Korekto, si. Mi por pone aserka kualitativamente tambe? Los di kantidat, bo mi ta pa laat mi menshoná bo ta komprondé mi. Bo bo mester hendenan téknikamente bon opgeleid pa duna bo advies, bo mester huristanan pa pa ka pa onderbouw bo esei mi ke men ku kualitativo. Hurista nos no tin. Na RNO esei ta un di e problemanan ku mi a konstatá mesora. Nos tin un departamento di asuntunan hurídiko, nan ta nan ta hasi duna conseho huridico pa henter e aparato. Spinnenweb, un por, e ta bai. Exacto. Spinnekok ta bai. Anto na, ja, na RNO tin un hopi wap verzoek ku ta drenta. Sí. Anto ademas. Mi mes tin dos ku nan contesta mi. Dus einan ya caba bo tin hopi trabou. Sí. Nochi nan kita duna nos suficiente trabou. Ta biniendo mas awor. Señor mi Dios. Anto, no, anto, anto adicionalmente. Bo mester hurista pa pa tin bes sera contratonan, e destahonan, tin bes casonan cu ta bay den corte, e ta hopi trabou. Pues siman pasa nos a papia den Colegio Ejecutivo cu nos a informa y plus e siman aki nos a bole confirma una bes cu e secretario di di directorado ta tey cu nan por y nan mag, ki ta palabra, besteed uit? Sí, como ta bisa? Destaha, destaha, sí. Destaha e ora e e conseho huridico cu nan ta haña e ora ey, pa asina e trabao nan por sigui cana. Anto nos a purba di haci destaho riba mas aheria ey pa asina e trabao por keda haci. Krok ta un solucion? Sí. Den den aspecto mi ta papia loke mi a bisa awor e proyecto grandi di infrastructura. Nos infrastructura den camindanan cu bo ta hanta drecha so aki hoy ta hopi mas amplio. Esey ta algo cu nos tin cu bay nos ta kere discuti atrobe djarason awor den bestuurscollege pasobra mi mi comprendemento di krog ta en berdad cu e den tin hurista tin tecnico anto segun mi ami plus era no ta sali for e punto di bista si krog duna un conseho huridico esaki ta Water di. Exacto. Pero parece cu tin peticion toch wel pa una bes Krog duna peticion pa e bolbe bay na e departamento di di huridico. Di IAZ. Exacto. Anto esey nos tin cu cabe determina con e proceso ahí ta. Oye cu e di IAZ djero? Di lo ta un bon idea si. Si, pasobra mi pone pa sembra. Mi sinta ki tempo tambe bo tambe un me pipo hunto cu nos. Dikon bo ta kere falta personal den e direktorado? Nos konosé e seniorenregeling kaminda hopi hende grandi a bai, pero a besteed uit tambe pa hende nobo bini. Mi ta kere e pregunta ku Nochi a hasi, mi ta kere un bon planifikashon i análisis, proyekshon tambe pa futuro, kuantu hende bo mester, anto kon e poblashon ta bai krese, anto kuantu hende bo mester pa hasi e trabou. Esei ta mi opinion personal. Sin hasi yu análisis, mi impreshon ta ku ku a keda tene ku functiehuis di kiko binti binti no binti binti un ta muchu serka. Pero arbeidsvoorwaarden no ta atractivo. No, no, esei Riba e nivel ei mi ke. No, no, pero e functiehuis significa Ah, ku completo, si, si, e oké. funshonnan ku bo tin, Completo, si. mi segun mi mester revisá esei. Pa asina bo sa kuantu hende bo mester presis pa hasi e trabounan. Anto enanan, pasobra si bo no tin e funshonnan aki, lo bo tin bai habri ora ei, bo tin hür hende en pa hasi e trabou ora ei. Mi ta disfrutá bo ehèmpel chikitu, no? Ku ku ami no ta komprendé ku ainda no a kambia. Den RNO, por ehèmpel, tin landbouw, veeteelt, visserij, ku ekono, ku e baina ekono. Ekonomische zaken? Si, separá e koi for, laat un departamento di ekonomia. Awor aki turismo ta hasi komo si fuera ta turismo ta ekonomia di Boneiru. Ta bèrdat, turismo ta un parti di ekonomia. Nos nos economia ta hopi mas amplio cu turismo so. Anto tur e otro ley ta keda drumi pasobra ta tur hende ta concentra riba turismo. Sí, anke cu turismo den gobernacion na Boneiru no necesariamente ta sali for di un departamento, solamente e diputado di economia ta atende cune. Correcto, sí mi ke men. Pero por ehempel enter e purba, no, haci mercadeo pa atrae tur ta pasando den. TCB cu cu e private sector, pero e beleid ta bero. Sí. Ki ta hasi ke ke e tax ku ta bin. Den nos nos un tin un beleid ki ta hasi ke tax. A pone den algemene middelen, si esaki ta ta haña ke mester hasié pa kaminda ta hasié, si e otro bin bisa no, nan ban drecha misa, nan a drecha misa kuné. En un direkshon. Pero ok, esei ta mas detaye. Pero abo ta sinti ku ku mester buska, paso ami ku Emelaila papia pafó, bo por buska nochi komo ojo, e ta bin traha dos aña, e ta bai, despues bo ta buska Emelaila, tambe ta bai, nos tin benden ku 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 nos nos un ta a yega e ora pa bo traha un aparato mas robusto ku ta den un tiro ta buska ambtenarnan kualifiká, ojalá for di nos mes diaspora antiano, boneriano, pero bo si duna nan un atrakshon pa den un tiro karga e koki pasobra asina ke bo bo karg'é. Sí, sí. Personal mi mes tambe ta kere ku ta bon pa trese e hoben. Ami ta kere ku e kambio ta bini ora ku Manera un 50, cuanto? Nos mester di mas o menos cinco shen eme Laila, e yong asina profesional. Pero nan tei. Anto rei cu sosten di un manera un nochi asina cu conseho cu e pasado, anto combina nan pa asina e rei bon studia of tambe bon cu suficiente experiencia den bida. Anto nan ta esnan ku ta tuma over tantu den gobernashon i tambe den den e trabounan ku mester keda hasi. Des ami tambe ta kere den esei. Anto pa ku esei mester bin ora sigur ora un maneho kon por ta bai hasi esei. Esaki no mi no ta bai nos no ta bai logra den e No, bo ta logra aki. Ta bai seis shete luna. Ta bai e pensamentu visionario. Abo? Su su tareanan. Ba. Awor aki bo tin djesun bo djesun tarea bo hasi tur bo a duna tur análisis tantu ku bo a bishitá. Eigenlijk ba ba bende bo mes kiko bo hasi. Ba merkadeá bo mes. Eigenlijk mi a splika komo mi kartera. Bo preokupá bo mi puntra bo asina. Nos ta komprendé nos esun. Awor e pueblo for berdad nos ta mira positivamente ta tumando lugar moveshonnan. A caba señor Bartola, ta bay cuminsa cu Prinses Maria, cuminsa den Caya Grandi, a wordo anuncia, Henry Son a bis'e cu casi el a huramenta dje mi no sa, bo tin sòru regl'e cu ta bay decha ri caminda di Rincon. Mi sa ki Mentor te final. Si, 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 mi a puntra si ta e ta diputado of ta Mi sa laga ami sali pa bisa cos no. No, pero e intencion si ta e mag hari, mi sa e ta tene mi e ta hari riba e tipo jokenan aki. Asina nos nos amistad ta. E ta e intencion en berdad ta tin sen pa asfalta caminda di Rincon. Style di frees. Si, for di Rincon te playa. E intencion of e ta algo fiho No, no, e ta fiho. Des e destaho tin bay cuminsa, anto pa den dentro di corto cuminsa e prome trabaonan. Mi proposicion proposicion na era nota ta cuminsa mas o menos diestres kilometer, cuminsa cada tres kilometer anto asfalta. Anto preferibel cuminsa for Rincon. Yega te Robega, mi ta kere por ta ku otro aña mas o menos nos lo keda kla ku full pasobra bo konta kada. E tur dia ta mitar, a sera mitar, a asfalta mitar, Es un manera asi tempo na airport. E detaye ei mi Esei ta durante mi web, ok. E ba menciona ku tambe ku mi ta atrobe te amo chikí, esaki ta pa henter pueblo, ba enfrenta slipway di Playa Frans. E ta riba programa. Pa bini drechi ora drechi a pasobra mi ta haña ègt mensonterend si mi tende ku e piskadó di Hulanda bai kue su boto landa bin bèk ku piská pasobra e por subi su boto na E ta kuminsá promé ku e e kaminda pa yega Playa Frans. Esei bo kuminsá nos mester drecha. Como como de destaho a sali p'esei, pa nos cuminsa drecha caminda ey, pa asina e piscador por cuminsa yega. Cu yega su lugar. Yega su lugar. Anto tambe como de tin fondo pa drecha e slipway. Pues mi ta. Sali pa e punto di vista cu e ta bay e ta bay tuma e tin cu wordo prepara etcetera. Correcto, si. Ok. Dos caminda mas cu trobe cunukero, ya Tobaco. Tur dia nan ta yama mi. Ta un desaster. A dreché pero el a bolbe bira un desaster. No solamente e caminda pero e maneho di shushi tambe tin hopi Sí, ta bin riba dje. landfill clandestino. Pero sí, pasobra e bo sa deci a Nieuw Amsterdam toch? Nieuw Amsterdam a wordo pero ya Tobaco tambe ta uno cu nan ta yora los riba loke bo ta bisa ta berdad tambe e maneho shushi mi ta bin un bek riba dje of nos ta bin riba dje un bek pa e tempo cu nos tin. E caminda di cunucunan ta bay atencion? Sí, esey mester tin atencion tambe. Mi mi no tin un mi no a bin un lista awor aki kua si kua no pero. No bo ta bin bek ku mi awe ta awe ta selebrá selebrá trinta dia Si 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 si. Lo mester nos ta bai suave ku bo. No no pero lo mi bin. No, no, mi ta comprende. Si, bo bo hasi tur cos. Mi sé ke puntra bo tocante di Serie Zuid. Esaki ta ta algo ta riba planning caba of bo mira e yamadanan anto bo actua riba dje? Hopi bon pregunta. Mi ta aprecia cu ta haci pregunta ei pasobra tin bes nan ta presente asina tambe. Anto ami mi intencion no ta pa pa crea impresion cu ami ta. Don sabelo todo cu. Sabelo todo anto reglalo todo. Reglalo reglalo todo. Esei ta un nobo. E tabata trabounan haciendo nan tabata trahando riba dje. Si mi net ora si mi sa energia mes na sali critica net na e momento ey e trabou ta andando caba ora ey. Anto mi a haña potret tambe bira post mesora ora ey. Si bo ta bo ta consciente tambe cu e habitantenan di Serie Zuid ta reclamando cu awo ke elimina henter e beton cu nan a traha riba nan forsa propio den e parke? No? No. Cua parke ei? Den riba Serie Zuid na Esplendor tin un un Beton, cu e un beton? stage-ish ke men di nan a traha. Ah, pa pa nan puede por sinta Sí, pa wak? nan sinta wak. Anto cu aparentemente e hendenan den e bisindario ta rabia paso ke eliminá esei paso e ta traha sin permit aparentemente. Ah, nan ke eliminé? Sí. E ta un miradó, un Sí. sort di miradó. Sí. Ok. No, no miradó, e djis un stupi. Un stupi. Sí, anto ku nan haña resistencia di e parke tambe ku tur lokual kawaru hasi leuk i bounan ku no Mester tin un kita. permit. Sí. Ku mi no sa ku mester kita pero te si nan ta lokal ta bibando oke. Lo mi hasi un suplika for di akinan na e habitantenan pa tuma kontakto. Mi ta kere mas fásil awor aki ku mi na gedeputeerde punt martinus punto com. Mi ta transita, mi ta pasa wak e situashon. Anto por ta mi ta bin ku hende di RNO tambe mesora. Pero mi ke komprendé promé kiko e situashon ta. Mi ke skucha nan pa mi sa, pa mi konstatá pa mi mes. Anto lo mi pira punta kiko por. Ya, esei mi por bisa awor aki. Pero tin kasonan si ku mi ta haña notifikashon. Anto mi ta pidi RNO, anto nan ta bai bira hacié. Tin bes nan ta hacié mesora, tin bes nan ta bai pidi destaho promé. Anto esei mi ta gosa cu mi ta haña, bai bek n'e pregunta di nochi, mi ta haña bon cooperacion for di nan. For di director e ta sete uit mesora, anto sòru pa e cos ta trabounan cana. Anto einan mi ke yega cu comunidad ta yuda nos wak tambe, maske ta RNO su trabou pa vigila e trabou, pero si nan ripara e trabou no ta bon haci, Ma yama, laga sa, anto era ta of pasa wak of pole bisa van hasi trabou, bisa e kontratista hasi trabou di nobo. Nos huntu komo komunidat mester sòru pa elevá i i hasi e Kalidat e kalidat di bida. di e trabou bon. Anto ora bes boso tambe Publik'é den prensa, ami no tin niun problema ora mi mira esakinan pasa, pasobra mi ta bisa juist ta wowo di pueblo ku ta yuda mehorá e kalidat di nos infrastruktura. Aparte aparte ku nan por mail bo, kiko ta e vianan òf ki ta e manera ku un siudadano Por regla e permit of e struktura pa un parke ku a a rais. Pasobra laga nos sinsero no ta un parke ku ta den planning, nan mes a hasi un tiki leuk, pone banki, stul, kòrta e matanan, dòrn'é, te el a yega na traha un ter un plataforma di beton ke meni kon un persona promé ke yega asina leu por zòrg ku e kosnan ta na òrdu. Mi ta kere e lo tin mester karbon mi sa detayamente pero mi ta sali for e punto di bista ke mester un permit di konstrukshon. Si tin palo na e banda mester permit tambe di kapvergunning. En kap e palo. Ja. Dus. Riba tereno publico esaki nan ta? Oké. E ta tereno publico. Oh ja, e ta riba tereno publico. Mi ta kere e mester. Ja, si Dus kon un interesante. ciudadano por hasi un parke leuk pa tur hende Pero kedando den e kuadronan. Pasobra mi ta pensando riba prekario, pero kon esei ta hinká den otro. Kuantu e afdeling ke mester aserká mas mihó? RNO pa kuminsá e pèrmit, pero riba tereno públiko su mi ta JZ, anto e ta bai na e ta drenta na RNO. Esun di prekario mi no sa, mi sa sigur ta RNO ta duna konseho, pero e petishon mi no sa sigur si ta drenta tambe na RNO. Nos si oyente na liña. Oyente na liña. Aha, si, bon tardi. Bon tardi. Hallo? Si, papia. Sí, haló. Dennis, masha pabien ku bo funshon. Bo ta hopi aktivo. Mi ta kontento. Un par di luna pa elekshon. Hasi bo bèst. Bo ya bo kibra e rukuman, pero kuminsá traha riba e stakanan den e fundeshinan pa kosnan sigui enkaminá. Dennis, un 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 punto ku mi ke trese dilanti tokante di e kaminda di Playa pa Rincon, loke ku mi a tende ku a publiká, mi a skibi un stuk over di pa evaluá bon e kos ei, si ta usa asfalt, nos tin ku mira desaroyonan ku tin. Mi a papia e kos aki na 2010, ora tin un grupo di hulandesnan tabata enkaminá i hasi pregunta rònt Boneiru kon pa desaroyá mas tres dilanti ku e vaye di Rincon aki i Boneiru mes en general. Lo ta bon pa paga tino ku ta bai sigui global warming i nos tin ku pensa riba un otro alternativa ku no ta asfalt. Nos sa ku riba momentonan pik asfalt ta bira 60 grado Celsius i temperatura ta haltu i kayente ta dañino pa salud di hende. Nos tin hendenan ta muriendo ya esei no ta bai aden pero konta e idea ta ku si nos mira kon for di Rincon pa Washington Park hopi añanan pasa a traha kaminda di beton te ainda parsialmente hopi bon. Mi a bai hasi un sondeo i mi a bin mira ku eigenlijk tendiendo ta bisa ku un punto sinku miyon ta pa kilometer di asfalt, beton lo sali entre laga nos bisa dos miyon pa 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 kilometer. Si bo wak ku e asfalt ta dura binti aña no, anto e beton ta bai kuarenta aña i e asfalt mester di mas mantenshon. E temperatura di e beton ta mas friu, e su sostenibilidad ta mas haltu. Ke obo bosan pensa prome ku bo state e kos ei sea ta full of no ta full di e 64 mil ei mi spera ke te un kaminda ku e kaminda por bin kla, pero a lo menos kuminsa traha riba hey pidi hendenan pa duna e ambo trese tambe e parti di e e beton. Ora mi hasi mi kalkulashon si bo mira e kantidat di kilometernan ku tin ta bin sobra sen. Pasobra p'e mesun kaminda di asfalt ku ta kosta asina tantu ei ku mester hopi mantenshon, ka daña un bes, ka krak, ka hopi kalor, riesgo pa salú, ku hopi gastu, e ta pa bo hasié pa 40 aña ta sali 54 miyon. Paso tin tree dòbel p'e keda bon. So nos un ke komia diokre anto aki 20 aña el a krak kibra anto tin bole bai tree di nobo. Pero si tree di beton ke ta bai dòbel e ta sali rònt e 36 miyon anto e senka sobre ei no. Pensando a largo plazo, un por traha fietspad na banda kuné ku ta entre 16 pa 18 miyon. Stel ku ta 54 miyon tin pa 40 aña. Dikon no usa e plaka e pueblo aki ku ta un kos kars? Ekonomia ta esei, e departamento ku nochi ta papia dje ta nesesario pa tur afdeling. Kon bo ta aloká i usa e medionan eskaso ku tin pa atkerí lo mas tantu posibel pa nos por tin akseso liber na tur loke e rekursonan ku tin den komunidat pa nos bienestar i nos eksistensia. Ke men, dikon no fietspad? Dikon no un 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 fietspad den banda ke skuternan por kore, ke baiskelnan i otro banda buta kon nan ta bisa trottoir i planta palunan. I si sobra sèn, por fabor, buta un renchi den rincon. Bo sanger ku bo rais, bo simia di bo tata, Pastor Alejandro Martinez ta di Rincon. Buta un renchi den Rincon pa nos rondó di Rincon ku bankinan planta mata ku nos por kana pero di baksteen no di asfalt. Despues nos a sigui elaborá so mi por yama. Ok, e ta da. E ta, e ta bon idea pa bo neem mee den den bo kos pa konsiderá kiko ta e mihó opshon pa loke ta beton etcetera. Ami tin idea di esei tékniko. Mi sa ku e ondergrond, e fundeshi di beton mester ta mas fuerte. Mi sa, laga ekspertonan. E ta da neem mee loke el a trese. Sí, i mi mi e úniko kos mi tin ku manehá e e ekspektativanan sí ku e fondonan ku tin nan ta Nan ta mará na kondishonnan, entre otro, ku la kabesa e ta solamente pa verhard e kaya. Korekto. Anto, si mi hasi pregunta spesífikamente riba dje, pero por ehèmpel no no tin fondo fondo den e fondo ei pa un fietspad. Mi a komprendé bo. Dus. E ta e ta bisa un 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 solushon di alivio den promé instansia. Sí, Anto den riba korekto. término largu bo tin bai wak mas. Korekto. Struktural. Oyente bo ta liña. Noche bon tarde Santana. Mi ke felicita al diputado por su 30 dia en gobernacion y al gobierno, ta uno. De dos ta ke mi ta sentirme hopi orguyoso de tin diputadonan. ku ta tene kontakto ku e komunidat, ku e familia i ku e familia por ta kontento manera mi ta mira ku e momento aki esaki ta susedé. Nochi mi tin ke bisa esaki tambe ku mi a aserká diputado pa e bin mira e proyekto e Kaye Son Montuno i mi mesora el a dona oke pa bisita e proyekto. Awe el a bin mira tur e situacion, con no ta trahando, con no ta terminando un cas en e momento aki y tur hende tin confiansa que nos mester diputado manera asina aki pa tener contacto con e familia Boneriano. Masha pabien diputado y tur cosa bon. Danki Santana. Danki Santana. Ok, esey ta su proyecto cu tin of di dje y un Sí, compania cu sí. nan ta tin cu ta hopi pega. Mi sa cu dus awor aki e trabounan ta canando. Sí. Awor e area visibel ta area di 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 caminda, infrastructura. Ki area mas awor aki ta hañando atencion di bo? Um, Y cu ta tangibel, no? Tangibel. E parti di bibienda. Ok, si. Um, Nos tin oyente, nos tene. Oyente bo ta na liña. Ta di meneer Nochi anto cu e señora cu mi gusta tende masha masha su bos hopi bon e tambe ta si kere mi ta gusta tende e dam si anto na nos deputado Dennis Martinus ta Norma Theodora ta papia. Ah, como e Norma? Bon danki deputado Dennis masha masha pabien mi ta hopi hopi orguyoso di bo deputado. Sigui ke bon trabou no ku Señor bo dilanti Señor bo tras tur kos ta sigui bon bo tende mi yu hopi hopi exito e manera ku deputado ki ta komunika ku pueblo asina nos nos mester haña nos hendenan ta traha pa Boneiru danki deputado Dennis tur kos bon si. Danki para yama tambe. Si, dus bibienda hopi Bibienda si. importante. Pa ku esaki den e Den e regendeal tin tambe e woondeal ku kaminda nos ta bai desaroyá algun aereanan. Dawari ta unu. Si e ta bezig awe. Na Rincon i tambe na Nikiboko Nobo. Na Dawari nos. Dawari ta Rincon? No, Dawari ta. Aki pegá aki, si, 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 si. Rincon ta esun pariba di vèlt. Si, korekto. Pariba di vèlt di Real. Si, mi ta yama Rincon. Pariba. Pariba, sòi. Si, si, si. Mi tata ta rabia ku mi, ku mi no. James tambe, James ta mucha pariba. Pa pariba bisa. Pa colmo Tico mucha pariba tambe a kanta yo yo. No, shi ta fafela. Si, esaki nos a nos a duna kaba e e nos a bai di akuerdo pa hasi e destaho, no, nos a duna e tarea na un kompania pa e sòru pa e infrastruktura, loke nan ta yama bou. E dos ta ei? No, no, Dawari promé. Dawari promé, si. Bouwrijp anto ku woonrijp. Significa anto bai pone tur henter e infrastruktura pa despues una bes bo bai traha kas. Tur kos ta kla. Tur kos ta kla. Otro siman nos den BC nos lo bai atende e oferta di web pa pone e korientenan tambe. Ok. Esei significa ku una bes bo tin e tereno einan djis trabou ta traha bo kas kla. Ma komprende. Bo bai pidi web pa pone koriente. Ma komprende. Esei ta e kaba. Anto nos a sòru pa e infrastruktura aki ori. Ok. Oyente bo ta lia. Un felis merdia nochi, un felis merdia pa bo ku bo oyentesnan i vooral un bon bini na nos diputado Martinez. Ta ku Delanoy, ta bon. Mi ta konosí ku mi ta kritiko i mi ta trese kosnan dilanti ora no ta bon, pero ora un kos ta bon tambe mi ta bin pa mi menshoná. Señor Martinez tin apenas un par di siman Un luna. diputado. Un luna. Un luna, sí. Sí, awel, sí, apenas un par di siman diputado. Anto ya caba el a buta antencion na e parti di peskeria, na e parti di Rincon. El a caba di mencion'é wori, pasobra den nos reunion cu nos ta tin cun'é nos a trece esaki dilanti y el a haci trabao na dje mesora. I e e esencia ta cu nos ta haña e antencion, nos nos no nos no a haña Anteriormente. Anto mi no ta bai nan ta bisa na holandes saka baka morto fe den riu. No, no, dole stinki. No ta bai pa Baka, dilanti. baka morto den riu dole stinki. La gran keda drumí. Sí, sí, ouwe koeien uit de sloot. Pero en todo caso, kosnan positivo mester wòrdu menshoná. Anto nos ta deseá señor Martinez hopi forsa, pasenshi, perseveransha pa e trabou, e reto ku el a tuma aki pasobra e no ta fásil. Anto Nos ta nos ta hopi positivo pa e trabounan kaba den e un luna di tempu apenas ke tin. Un luna di tempu kaba el a demostrá huntu ku su tim, huntu ku su hendenan ku e ta atendé kuné kon e trabounan mester desaroyá. Nos a mira, nota e diferensia kaba. I e antenshon i semper Piskabon, anto sabiendo ku Piskabon ta para pa. resiliensia di kuminda, un garantia di kuminda pa Boneiru, ekonomia di Boneiru, mi ta kere ku e diputado aki ta mira e e importansia di esei. Señor Dennis, hopi forta. Masha danki, señor Delanoy. Anto e rato si pecado pidi Dios ta duna un chance mas. Si, mi mi ke termina esei en berdad mi a sinta ku Piscabon tambe, anto nan a splika mi tur trabounan ku nan ta hasi. Mi ta sigui nan semper kaba den prensa, na entrevistanan, anto mi semper mi ta impresiona, mi ta kere den ku nos mester krea nos mesun kuminda, nos ta menos dependiente di pafó. Si. No, pero si nos mira kiko LVV a haña ku ta trahando un kos grandi awoki ku mi ta apresiá, ta LVV, e ta Landbouw, Veeteelt en Visserij. Awoki ta Landbouw so a bria, ku ta bon, el a bria, pero Veeteelt ku Visserij tambe se bay bria. E kriadónan di bestia tambe mester haña atenshon nesesario. Pasobra nan ta resilensia di kuminda. Sumamente importante. Sumamente importante. Nos ta ku bibienda. Fundashon Kas Spesial bo ta bezig ku Dawari ku esun pariba di Rincon pero awor Dawari ta e promé. Si, Dawari nos a sòru pa e parti aki keda kla, ya Dawari por haña su atenshon, despues nos ta bai Rincon haña su atenshon mesun mesun kos ku nos a hasi na Dawari. Sorry. I ta duna Cesar loke ta di Cesar, ku ta loke ta ta kosnan ku a wòrdu prepará, ku ta wòrdu ehekutá awor, pa no kere ku ta un milagro ta sosodé, pasobra milagro ta. Mi no por hasié den un luna. E terenonan Dawari i pariba di Rincon ta ku Fundashon Cas Boneriano òf lòs? No, esei ta lòs. Entonces esakinan ta erfpacht, I Privá. guess, ku lo lo bin na disposishon despues. Anto Fundashon Cas Boneriano mi mi tin ku bai regla un sita ku nan ainda, meskos ku otro siman lo bai LVV, dus ta ta hopi bishita mi tin ku hasi ainda, si. Pero nan tambe ta terenonan mester ku infrastruktura pa nan por kuminsá traha kas pa pueblo, so esei ta un desaster, no no kas pa pueblo desaster pero hür di kas ta karísimo, osea nan ta ke muri. Eksakto, anto esei ta e e meta dikon nos ta hasié, nos ke redusí e skarsidat di bibienda. Pasobra awor aki hendenan ku ta paga hür di kas ta paga un sumanan ekstraordinariamente haltu. Anto si bo baha e skarsedat, lo tin mas kas disponibel, anto rei hende. Ta mas kompetitivo. Pero bo kolega bisa ku tur rason tambe ta bisa por lo menos shete aña te ora ku nos por tin ku dura pa regulá henter e merkado di bibienda na Boneiru. Paso, laga nos ta honesto, e mi ta mencioná nomber, pero loke nan hasi na 2010 ta kibra nan a kibra nos nos merkado. Kumpra tur koki riba ta nan ta ta wheel and deal, ta nan ta pone prijs. Ta un desaster nan hasi ku nos woningmarkt, pa nos hende nan mester dor en ponesia. Si, nos mester ta kere kambio di e valuta tambe a krea un impakto hopi grandi entre kiko bo ta sobra despues ku bo kai paga tur. Korekto, si. Bo por kibra heru ku man, ta berdad. Bo tin, nos konta, shete luna mas pa bo pa bo ehekutá bo trabou. Ojalá nan laga bo na pas pa bo hasié. Pasobra ainda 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 ami no ta komprendé e situashon di koalishon na Boneiru. Pa mi mi ta kere mi ta bai skibi un tesis promé ku mi bai doktorá den dje kon het niet moet, kon no mester hasié na Boneiru. Pero kiko bo ta mira perspektiva Pa e pueblo sinti berdad te cu eleccion prome ke duna su veredicto, e tin cu bay duna su veredicto con a bay, ki bo ta mira, ki bo ki bo, no primitié, ki bo ta mira cu ta tangibel, no primitié cos cu kisas bo por cumpli cune. Ki e por mira, ki e por verwacht? Mi ta kere e por verwacht Un di e proyectonan cu ta na mi corazon ta transporte publico. Oh, si, si, dank je pa menciona. Anto, esey sigur nan por spera di mi. Tin hopi trabao keda haci caba door di antecesornan. Mi sa sigur ex diputado Angelica Cecilia, mi a papia cune tambe, pa wak con tur cos ta bay. Tin un traocito cu ex diputado Clark, pero nan tur a haci trabaonan. Ku ami ta bai Ehekutá. Ehekutá awor aki. Terminá. Ma ta asina bida ta. Sí. Anto mi no tin problema pa menshoné tampoko. Sí. No, no, klaro. Ora bo ta kore kuater shi metro, mi bo ta pasa palo ku otro ei. No, pero ta un totalidat e ta. Sí, sí, sí. No, su ultimo ta crusa e finish line. E ultimo ta gana. Ultimo ta gana. Te ta kore gana. Ta asina bida ta. Di otro, di otro, di otro manera e asi. Pero esei ta kosnan. Sí, sí, no. Mas un rato nos no bini un safe aki, mas un rato. Oyente, nos ta bay sere. Dus esey bo ta primintí nan. Sí, esey sigur ta un di nan ku nos ta pone skouder bou di dje. Awe tambe nos a tin reunion riba dje. Anto a bin bon kla dilanti ku ègt. tin hopi trabou hasi kaba, anto nos tin kuminsá hasi laga tur e terminá e trabounan pa asina e konvoinan kuminsá kore, pero hasié bon tambe. Pues e esei mi por garantisá sigur ku lo sosodé. Ok, Eury, danki ku bo bini serka nos. Danki pa e invitashon. Un bia mas nos a trata bo ku man di fel pa bo soba si un luna. Otro bia nos ta wak precies kiko bai skruf ku bini ta mester skruf. Otro bia mi ta bin ora mester dos luna ora e a selebrá atrobe. Danki shownan te djaluna ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.